Oh, sige bro. Tiga din ka bro? Magaling kayo doon. Urdaneta. Okay. Lagitik. Giman rev mo, rev. Oh, lagitik tapos timing gear. Ayan. Giman, rev mo. Yo. Mas musok na. Okay. Kumakain na ng langis. Tapos panggilid na. Awa mo po ay arang kadaaman, padasa man arang kadaan primera. Dapusa-pusa na niya. Sige, patayo mo tanulo mamiis. Yeah, para more than excuse me. Para more than ita si ka bro. Vibrate ah. Sige. Tatay ka bay? Tatay tayo doon. Baka kahit mo shoutout. Awan. Mabayang ka pa ka bro. Kamot. Okay. Ayun, hintayin pa natin yung 200cc conversion natin. Nasa Tarlac na daw siya. Ayan. Good morning ka bro. Doon. Yeah. Labas natin yung bump car natin. Yan oh.